Un pays sous un arbre. Ce pays dans ma fenêtre, le Liban. Mon pays. Dans ma fenêtre, il pourrait presque entièrement tenir, si l'histoire ne le faisait déborder de partout. L'histoire, cette folle, et son grand corps désordonné de déesse. Depuis 6000 ans et un peu plus, elle est ici chez elle, dans ses villes, parmi ses peuples. Les peuples ont passé. Les villes, quelques-unes, sont restées, devenues presque imaginaires, à force d'avoir été. Tyr, aujourd'hui Sour, Sidon, aujourd'hui Saïda, Bérite, aujourd'hui Beyrouth, et Byblos, et Tripoli, et Baalbek. Les peuples, eux, vinrent, vainquirent, s'installèrent, partirent, disparurent. Ils ont toujours nom dans la mémoire des hommes, errants dans leurs légendes. D'abord, les premiers habitants historiques de nos rivages, les Phéniciens, qui laissèrent partout, puissantes et fines, leurs marques sur cette terre. Puis, passant plus ou moins considérables, les Égyptiens, les Assyriens, les Babyloniens, les Perses, les Macédoniens, les Romains. Leurs chefs s'appelaient parfois Ramsès ou Alexandre, Nabuchodonosor ou Titus, quand ce n'était pas Cléopâtre ou Zénobie. Certains venaient du lointain Occident, comme pour forcer les portes du soleil, d'autres suivaient la course du soleil et, sortis de l'Asie, prodigieuse matrice, butaient là, éblouis, juste au pied de nos montagnes, contre la mer. Ainsi, plus tard, viendront les cavaliers arabes, qui, descendus de Celle, découvriront ici les bienfaits d'une nouvelle sédentarité et feront don à ce pays de la loura, la langue. Ainsi, pour un siècle, acteurs eux-mêmes étonnés d'un intermède stupéfiant, les croisés. Comme s'ils pressentaient à quel point l'histoire est une maîtresse volage, beaucoup de ces conquérants, une fois goûté l'amertume de leur conquête, voulurent, avant que d'être reconduits, confier, ultime vanité, leur carte de visite à cette parente pauvre de l'histoire qu'est la pierre. Pour qui connaît le babylonien et le néo-babylonien, l'assyrien et le grec antique, le latin de la 3e légion gauloise, mais aussi les langues modernes, ils sont encore lisibles. Sur les parois et les fleuves, sur les parois et les stèles du fleuve Lycus, les noms de tous ces amants évanouis, de ces triomphateurs d'un seul jour. La mer est là, à l'embouchure, qui forme et affine ses galets.